Sefydlwyd cwrs sylfaen celf Coleg Menai yn 1981, ond dim ond eleni mae'r dathliadau deugain mlynedd yn cael eu cynnal oherwydd y sefyllfa iechi cyhoeddus y Llynedd. Dyna ysgogodd arweinydd y cwrs Owen Prendergast i alw'r arddangosfa yn 40+1. Sefydlwyd y cwrs ym Mangor gan yr arlunydd Peter Prendergast, tad Owen, a chyfoedion iddo. Mae gweithiau celf arbennig i ddathlu'r penblwydd yn cael eu harddangos yn oriel gelf storiel a chanolfan pontio ar hyn o bryd. Aeth Owen ati i geiradu darnau o gelf, un ar gyfer pob blwyddyn y penblwydd, gwaith gan gynfyfyrwyr, darlithwyr a sylfaenwyr y cwrs, ac mae'r gwaith yn tystio i gyfraniad aruthrol y cwrs dros y degawda. Mae rhai o enwa amlycaf y sîn gelfyddydol yng Nghymru wedi bwrw eu prentisiaeth yna, ond dwi ddim am ddechrau henwi nhw rhag i mi anghofio rhywun a pechu. Ond mae pob un yn talu teyrnged i gyfnod creadigol a'r brofol ffurfiannol oedd yn rhoi cyfle iddyn nhw flodeuo fel unigolion yn ogystal ag fel artistiaid. Felly, penblwydd hapus cwrs celf Coleg Menai a llongyrchiadau mawr ar gyrraedd carreg filltir bwysig. Hir y parhaed y cwrs i gyfrannu'n helaeth i gelfyddyd gweledol ein cenedl. Diolch.